omwancho omurigereria karibu naende KISII TV tokorete amang'ana buna gutuikira video nere yachire viral omosuati oyomo ari goitwa barabara ya oboina yue gotebekana oboina bwa omogaka oye lakini hata wakiwachukua si wataenda wachukue kutoka home tu washalipiwa maji wakometio monu angatenga kireketeka kwetu otukutira tisi otukutira adereta maraba arute kai arushe amejificha wacha kukanyaga arushe nki giokorekana nki kegenderete ime ya KISII karibu nainde tubwate story ngora tumanye obwene nkaiburi ngogosere tu omosobati oyo lakini te twisaranso ike oire ndeka yemo ogikende sabu o subscribe awasedi kiringa subscribe obato o subscribe o turn on the notification bell erinde una to upload a video enkeniga onyare koba kokonyemanya omutangani. Now, allow me nyare gosoma egento gete twanywa some information ya toikere gaiga asibuna togokwana boniga. Omo nyanyimbo nare ukorogo nga Sami Ondim ngare onyare ko updates as social media in Facebook agotanga I just spoke to the lady who was assaulted kwa mazishi. She is Mellen, a mother of two and a nurse pale Narok hospital. So, moswati une nurse, si nyagitari kutoka Narok. No one is against our culture. No one is against our culture, but we are against gender-based violence. Kieleweke hivyo. This happened pale Mosobeti kutoka Nyamira. Yes, Mosobeti, Nyamira.
Yes, kijiji ni Jamland Nyabisimba ngani yakorekanete alias kunga Nyabisimba Nyamira County. Umusubati uyu akarika ng'a iga umusubati uyu bona singo soma no umusubati uyu ligete. Naitwa Mellen, the lady nilikuwa napigwa kwa matanga Nyabisimba, nimekuwa kwa ndoa ya machungu, violence every time. Yes, nimezaa na yeye watoto wawili, 8 years girl na 3 year boy. Tumeishi tukigombana sana hadi huu mwaka kila mtu akaamua kuishi kivyake. So venye alipata accident, I was told nipeleke watoto wa mzike babake. Nilienda hadi Kisii kutaka kuuliza what happened, nikakatazwa kabisa nisiulize anything, na he was already married. Umeona? Eti he was already married na kwenye unyumbi umusubati umungao. Waliponifukuza ndio niliitwa siku ya kuleta mwili. Niliposema mwili waingize kwa nyumba tulijenga na yeye, walikataa. That is the time they were mad at me. Kumbe nimepangiwa na sikuwa najua hata tumemaliza mazishi. Time ya kuzikwa nikamwambia my cousin awapeleke watoto. This time walikuja kunipiga na miti hadi kunirusha kwa kaburi. So this is the story na ndina nyorire oripotiri kwa police ase police nabwate OP akorokunga Mellen Mogaka. Nature of the report ni assault chitariki 17 no chitariki OP number 8/22/03/2025 action PUI. Anyway, igo ekesieke egiakorekanete iga hari Nyabisimba mosobeti in Nyamira County yesterday. Igo moiguro musubati number 1 na nyomire gocha senke ngorenki kwa rigereirie video you. There is some videos ambazo weka because of the community guidelines za YouTube erinde, lakini video ine very violent na ande no nyiroche nga ne video ekoleta machozi mbele ya abantu. Igo engani yakorekanete ime ya mosobeti Nyabisimba in Nyamira County. Igo ebintu bitatu. Number 1, from the video and from the information nanyo riko bakinko basomera imoigure umusubati unanyomire nkeyu akaitira yaba iterete. We don't take sides. Iko moigwete according to the information akaitira yaba iterete bakatikana last year mwaka yo mwerire ono umusubati umusacho uyu na kitaka nyoma. Okay, from the video nababekera from the background voices moigwete nga umusubati umusacho uyu nyagusira na kitaka nyoma umusubati omogere umusubati uyu unfortunate maybe tari konyoha bana. Unaona bono after umusubati uyu umusacho yakure nali bachieteko koleta umusubati uyu ku Mellen bakamurira chombe according to the story na gather information. Bono ekero bamurira chombe bakamurangeria areta abana bacha gutindika ise. So umusubati uyu nabwata abana babere anyorete ase umusacho uyu umwana we 8 years n'uyundi o 3 years. Umusubati uyu nomukorie gasi bwa serikali ne nurse asinyagitari egotoka ime ya Narok County. Ntole sambamba tuko sawa samba hapo, right? So umusubati uyu utire gutindika umusacho not necessarily utire gutindika umusacho but very convinced according to the one side of the story. Remember atuja nturafanikiwa korigia the other side of the story. That's why I don't want to take sides. Umusubati uchire oretira abana buna moigwa gutindika ise matanga yarire bakorire umuroberia matanga yarire chinga kichia ikire chokomo tindeka kokoenia nyagusira. Umusubati uyu oire kazi ni aya bana bacha gutindika ise ekero baikari asoboina ababono. Mmoja wao nimesikia ni anko ya yule baba mwenye amekufa mkufi, anko ya mkufi. Ba demand umusubati uyu aretwe. Umusubati onyori information akatorokea wapi? Akaingia kwa chai ndani kujificha huko. Bamurigire bamunyorira si chai bamuretire umusubati ubwangire bwangire ukanire takunya kuruta maraba. Bamuretire n'echinguru bakumuita iboko bakumuita chidoe chitege guchia bamuikiria ase oboina bamubekire mbarabare no boina baretira maraba bamoe n'echinguru. Umusubati ubwangire none kobye chawa kuchindo echawa kimete ya kweitwa
bwangire pipipi bamubetereire omwancho motegereri ine hii ni haki. Is this not gender-based violence? Is this not a gender-based violence? Hii ni haki. Culture kie eko encourage. Okay, we have cultures. Ntobwate culture. Aba gusimba bwate culture, abagere abamiru. Kenya nkima ni bwate culture chiabo. But ekero omonto akobetererwa oika ogoito iboko chindo egochia. What is this? Okay. Abagusi mumaete okoruta amaraba ng'aki chimineti as far as maete ng'a nechimira chiaitu nechingaki but mbaro still bagobelieve ng'a okoruta amaraba nesign ogotindeka oyo amate yao buya ng'a there is consequences otarutetie amaraba. Number one, otarutetie amaraba kanye komoitete. This is now the meaning yokoruta amaraba ase oboina kanye oitete nyagosira. For example, nyagosira no musacho kanye komoitete nando ruta amaraba ng'a tokwira gika kenene igora kumwangu. Number 2, okoruta amaraba emineti ng'a tokung'anya korwa enkeyu igo ng'a gwesibire tokunywa omunande moroche age yae ajafika hata 40. I think omonto ore young nando omonto probably obwate future omonto maite kiakora probably na maite nakweba nande konyo batiganire according to the information from one side igo ng'a tokoruta amaraba okora musibe takosoka nde. That is the beliefs, although me the thing again it has to beliefs yeje. Okay, from the even from the background voices na from the information na gathering I've gathered abantu bare barutira amaraba nande basokire nothing happened to them. Abantu bare barutira amaraba baenge no bukoreka nigweto but there's nothing happening nabu igo neji belief neji culture chietiru nechingaki. For me, I treat this case as assault, not necessarily gender-based violence. It is not when it's a woman, not gender-based violence. No, I treat this case as an assault. Yeah, huyu mwanamke akona haki kabisa. Akona haki. Alipitia, yenye alikuwa amepitia si vizuri. Yeah, it's not good at all. No human being should pass through what she passed through. Although, kwa kwenda kubodi the other side, utaget story pia wao wakueleze. Na wao wataeleza story yenye itakuwa valid. Itaonekana kama iko valid. But for me, and as most of you nimesoma comment huko na huko na huko, iko more, I think, nindo chinga mwete this information. Igo mura against egente kebona particularly me I'm against egente kyakorekanete asumosubati going forward some cultures nchibwente koba relooked nande abantu mbayira esheria mikono. I don't know omonto monene buno yungakiago force. I don't know the gains and the nini but ne kutaka kumusibanga abere nkeyu nande probably omusubati ta koreteki nebangite still ya nande konyo batiganire. Why are you forcing somebody to be somewhere he is not actually is not what is not comfortable in? Yeah, they should do better than that. So igo moigwerire story buneri igo omugusio minto ai kwarinkorire story agwategerire story deba the grounds yo gwetyo musubati o ebintu biri byose pia aiteire twanyerigereye twanyechargire twalise twanyetegereire twanyerigereire morocha sobwane buri morocha samanganare morocha munamangana bete igo some cultures I think they are supposed to be relooked na inde tosemya abantu baito tuira mangana ngora esheria nero as far as culture chinchiro esheria nero and culture cho by the way chetiru ne chingaki igo abantu baminto tigatwa maskani to bosibore kero omonto akore egento abwenete gokora gose keria amaete ng'a this is for the best for her or him. Tito force ebinto binde biraba isikotoretera na tokwanaiga batato babantu bari mbiara bari basoira seme asamoko ye serikali igo nande naro mogosi babire bakorigigo some netizens some guys from the comment section from some those who watch the whole story bali barorire ni wanaume, the three of them ni wanaume babikiru biara ba demand there is also female aba subati mparona barabu ba contribute aso witwa ko musubati oyi timete birenga bya mbiribi kwarigere ile story punere uno musubati oyo akorera tu timete birenga bya mbiribi torikere ujumbe yawa se comment section
atoteinga nekenenga gotoruta maraba na bwate consequences according to the culture yabagusi. Haya talia bagusibuka naroje chi video chinde from other communities like Kikuyus bago force omuntu kuruta maraba asoboina ine chiculture chino chibwate weight nchibwate nguru what next togende kutumia chiculture probably abantu kebuna inche maithe ngane chiculture chetru ne chingaki ine omuswati oyo ngocha konyora obwene bwae ase KISII ine no supported agende mutwe now based on the culture na mangana iterete ne bintu byonsi bi probably mbale barochenga hata wale wenye walikuwa wanafanya hivyo wako na haki ine I no support muswati oyo aende mutwe neki ne ebirengere byao mbiri tolikere ebirengere byao ngosoma kile message tokosoma gaiga from the comment section na indi to improve in next time ekera tokubwati story bule ngoje bwati tole story ane tokoretere una chinsa chiro kokubwate inde story tokoretere amangana bunagendere in the ground. So for those who reported this, actually it was not reported, it was yabege to online na abantu bakanye tema kunyerigereria na bakararanga omuswati oyo neterite amange. I don't know what I'm going to say. Ntoreo kokubwateri story timeti wose timbwate kende gyo komenta ase story ne story traumatizing somehow so timbwate kende na mente ase story timbwate kende timaite bo na tena ubosoku timaite usinga kichi community chinde chiko rigereri moso abagusi in fact abagusi ba trade in somehow negative way na inde chikalja kitabu ebintu gete bitabu atimagoro bintu gete yani ukubigwe ga bitabu atimagoro. So I don't know ngakibono turanyora ne tosema ni osemi ominto onsemi na nchingo semi torenga kitoko toko iregesa kugito mutu because toko gendera iga number 1 ebisa kubinde ngoto soma bire bube ebisa kubinde bigoto soma bube ne shame lakini achira kwa n'umuntu witu umuntu witu ka asi abantu n'abagusi tokwigwa nyasaba konye nyasa tokonye twensi tonyaye gukora egento kiri right egento kiri ekia kirigianchiranire na isa mpaka iguru abagusi ba minto bwemono ningendere kubwate story nande kanye kwabeire ma for the first time egento okora kakienda bunse okune agwasari kinga subscribe obe koko subscribe o turn on the notification bell agwase alama ya kengele obatororo yo watani on the notification bell so that muna to upload a new video hivi a video enke onya koba among the first viewers bakubwatia omugano gose bakubwatia chi video cheito buya mono nago kirekana gikomi lakini nkubwati tole story bakomoalie tonyo koba ngaki story yekwera muswati ngonyorale ekene kiae yo tolikere birengere byao imeye comment section buya mono sana seri italiano ngolo ku SC born na sawi